Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, tide wroko, 22 juni. Kmoto uit Psalm 103, vers 15 go miti 16 nanga 17. A libi fu wan libisma de leki grasi. A e opo leki den bromkina ini wan wei. Te a winti wai psa na en tapu, a no de fu feni moro. Ma a lobi fu Masra de fu teigo. Ete wan leisi. A libi fu wan libisma de leki grasi. A e opo leki den bromkina ini wan wei. Te a winti wai psa, dan a e knapu, a no de fu feni moro. Ma a lobi fu Masra de fu teigo. Psalm 103, vers 15 go miti 16 nanga 17. A lerwortu kmoto uit Roma 5 vers 2. San Yesus du meki taki Gado sori wi en bun ati fu di wi e bribi. A bun ati disi e meki wi knapu tranga, fu di wi abi a howpu taki Gado o meki wi teki prati ini en glori. Ete wan leisi. San Yesus du meki taki Gado sori wi en bun ati fu di wi e bribi. A bun ati disi e meki wi knapu tranga, fu di wi abi a howpu taki Gado o meki wi teki prati ini en glori. Roma 5 vers 2. A singi 450 vers 1. Wan switi dei fu blesi wi si tide agen. Na so wi Masra plisi na disi gnadeten. Tru Masra wi e firi, yu no de farawe. Wi alamal prisiri na so wan feestedei. Wan switi dei fu blesi wi si tide agen. Na so wi Masra plisi na disi gnadeten. Tru Masra wi e firi, yu no de farawe. Wi alamal plisiri na so wan feestedei. Wan blesi tide wroko, lobi brada nanga sisa. Blesi.